Bonzour, ki fek zwenn nou la bomaten, ou zwenn nou dan topik konversasyon. Ki fason ki ou devret adopte ou avek sa nouvo normal? Ki ou lekspektasyon e ki bann aksyon ki devret pe ganny pran? I size ki nou pou aborde la bomaten dan topik konversasyon. E mon envite pour ozordi i Dokter Maggie Louange, ki Direkter Zeneral kot Lotorite Lasante Piblik, ki pou ed nou pour donn nou plis detay e plis lenformasyon lo la. Alors, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Dokter Maggie Louange, bonzour. Bonzour, Carole. Konman sa va la bomaten? Tre byen, mersi. Mwan osi, tre byen. Etan donnen ki bann profesyonnel lasante ki nou ganny dan Mardi, mon kontan demann zot si lasante i byen menm. I byen. I byen? I byen. Nou'n adopte de mo, nouvo normal. Dokter, dabor, edik nou piblik la bomaten, dir nou, ki savedir letan nou dir nouvo normal? Nouvo normal, parey ou dir, se de mo ki'n ganny adopte. Sa sitiasyon ki pe arive aktyelman, isi e mondyal, i pa en sitiasyon ki normal. Zis pour rapel zot ki depi le 31 Desanm 2019, letan Lasin ti raporte ki i annan en group dimoun ki pe malad avek nemoni sever, ki zot pa ti konnen lekel sa agent ki ti pe koz sa. Zot in konnen finalman sa ti en nouvo viris ki ziska prezan pa ti egziste, zot pa'n zanmen dekouver, ki zot in apel li coronavirus. E sa maladi se coronaviral disease. E from China, sa in spread partou dan Lerop, Lanmerik e tou bann teritwar dan lemonn in ganny touse. Nou'n vwar dan Lerop ek Lanmerik bann epidemi enportan kot plizyer dimoun in ganny afekte. E aktyelman, sif mondyal i pre pour tous 1 milyon dimoun ki'n konfirmen ki annan sa coronavirus. E lanmor i plis ki 300 000. So, sa sitiasyon i pa normal. E an rezilta sa, tou bann pei in pran bann mezir drastik ki zanmen nou'n war dan listwar, kot zot tou, zot in, par plizyer degre, zot in ferm zot lafrontyer pour bato, pour avyon, menm restriksyon entern. Bann sever, restriksyon sever. Sever. E tou pei in adopte, anba en form oubyen lot, zot in adopte sa bann restriksyon. Nou konnen ki nou pa kapab reste dan restriksyon, akoz dimoun i bezwen viv, lekonomi i bezwen marse, anmenmtan ki nou bezwen protez lasante. So, i bezwen ariv en letan kot nou retir sa bann restriksyon, ki Sesel, ki lezot pei, ou retir restriksyon, nou bezwen evantyelman ouver nou lafrontyer, savedir ouver airport, ouver airport. E pour nou kapab fer sa, nou bezwen pran bann mezir ki pou protez nou. Ki nou pa vini avek en second wave, akoz ou konnen, la aktyelman Sesel, nou ti annan 11 ka e tou le 11 in fini sorti dan sant tretman, zot byen. So, prezan nou bezwen protez nou. Lekol i bezwen konmanse, travay i bezwen konmanse, transpor piblik i bezwen marse, be nou bezwen fer li anba bann nouvo mezir. E se sa ki nou apel sa nouvo normal. Napa nanryen normal avek. I zis nouvo. Zis nouvo normal. Apel li nouvo normal. Ouswa nou dir li nouvo larealite. Li nouvo realite. E pandemik COVID-19, parey ou dir, parey ou fini eksplike, in met en poz, mon kapab dir, lo lemonn, e lo preski tou keksoz. E enn parmi se lekonomi en pei, parey ou dir, pa pou kapab reste fermen. Nou bezwen ouver akoz dimoun i bezwen viv. Be de ki en sans, mon kapab dir, en sans normalite i inevitableman retournen, ki mannyer sa nouvo larealite isi Sesel i pou ete? Nou Minister, Departman Lasante i fer de fwa par semenn bann konferans de pres kot Dokter Julien avek Dokter Louange, zot in deza konmans sansibiliz dimoun lo la. Nou'n zwenn avek bann PSs, CEOs, bann diferan lorganizasyon ek departman. Nou'n travay avek zot pour zot kapab prodwi bann gid e bann plan lo ki mannyer zot pou rekonmans zot bann biznes. E nou'n, apre, i annan plis ki 2 semenn pase, e apre sa, zot in anvoy bann plan kot nou, kot nou'n donn lanmen revize avek zot. E last Friday, nou'n revwar zot ankor pour vwar kote zot ete e pour nou entrodwir bann endikater lo ki mannyer zot kapab vwar si sa ki zot pe fer i marse. So, sa i en travay ki an devlopman e ki pou kontinyen, i pou kontinyen. Akoz pour enn fwa dan listwar lemonn, napa en landrwa kot ou kapab al Google pour vwar ki mannyer sa nouvo normal i marse. Tou pei aktyelman la, lamazorite pei aktyelman zot pe sorti dan sa restriksyon. So zot tou, zot in met zot L lo zot ledo parey nou menm, e nou pe aprann. E byensir, sa viris in fer nou aprann bokou lo li. Wi, so byensir, i en travay ki pe kontinyelman devlope, e i annan trwa keksoz ki nou ensiste lo la letan nou retourn dan normal. Premye, i sa lizyenn, nivo lizyenn ki nou bezwen eleve. So lizyenn, sa i konsern ki nou lav nou lanmen, lav lanmen, lav lanmen, sa i priyorite. Si nou pa kapab lav nou lanmen, nou napa akse delo, then sanitizers i sa dezyenm keksoz ki nou fer. Dekontamin nou landrwa kot nou pe travay, evite share parey computer, menm en ballpen, si nou annan en workstation, nou reste kot sa workstation, pa sorti kot sa enn, nou pa al kot en lot, konmsi ki nou pa move, nou pa bouze dan travay, sa i enkli menm pour manrmay lekol, laklas. I annan sa lot fakter ki nou apel sa distans fizik. Zot pa le, nou pa le dir social distancing, akoz letan nou dir sosyal, nou distans konplet. Nou kapab distans fizikman, me nou pa distanse par telefonn, par Skype. So sa distans fizik, e sa distans fizik i vin dan plizyer form ankor. Si nou bezwen dan menm lasal, fodre nou annan minimum 1 met, e kanmarad. Distans. 1 met distans. Si nou pe koz lo travay, nou pa vreman bezwen nou tou la a menm moman. Lorganizasyon bann travay kapab sey organize ki dimoun i annan, i work from home, si zot travay 2 zour from home, 3 zour dan biro. I annan plizyer fason. Si nou pou fer meeting, olye fer de meeting kot nou tou nou asize otour en latab, nou kapab fer li par Skype. I annan, nou bezwen rod plizyer bann fason inovativ, me an menm tan ki nou annan minimum kontak ek kanmarad, akoz se sa kontak ki i kapab ede pour anpes nou ganny en second wave. E si nou tous lo sak bout enn par enn, annou pran bann biznes ki'n fek konmanse, nou kapab dir, fek lanse, akoz zot pa ti vreman esansyel. Prezan ki nou'n antre dan nou normal, e de sito ki nou'n ouver gradyelman, zot osi, i annan enn de ki'n rekonmanse, menm zour ki ti dir rekonmanse, me selman apre, i annan bann zour gradyelman, ki bann zour, bann lezot zour ki'n swiv, i annan bann ki'n reouver. E bann biznes, zot, ki zot responsabilite vreman pour zot kapab kit zot lekor an bonn sante e an menm tan pour donn sa servis e ki zot kapab donn sekirite lezot ki vin, ki bezwen zot servis? Wi. Sa maladi i tous kominote en kantite, lezot landrwa nou'n vwar. So, i responsabilite sak endividi, sak endividi. Nou'n war pour sa 11 ka ki'n vini dan sa pei ki mannyer nou'n ferm pei. So, nou pa le ganny en ka ankor. E si nou ganny enn, nou le ki letan nou ganny sa ka, nou atrap li vitman, nou met li andan, e i annan minimum domaz aleksteryer. So, i responsabilite tou dimoun pour nou vizilans. E sa i sa trwazyenm kriter ki nou'n mete. Sa se vizilans e sirveyans. Savedir si nou annan dimoun ki vin dan nou landrwa travay, ou any landrwa, nou war ki annan sentonm, nou bezwen fer li ale. Oubyen etabli bann policies dan landrwa travay kot dimoun i kapab call si i santi i malad, pa vin dan travay letan i annan sentonm. E sa i pa zis pour COVID, pour anything else, ki nou pa anmenn keksoz dan travay. Wi, ki nou pa anmenn bann maladi dan travay ki kapab spread. So, sak dimoun, sak owner biznes ou menm departman, zot ki konnen mannyer zot departman i fonksyonnen. So, zot bezwen work through e vwar ki nou kapab fer dan sa landrwa vreman pour nou kapab minimiz bann risk. Zot pli konnen ki nou, nou zis kapab donn zot gid, me nou pa dan tou sa bann biznes. E anmezir nou ale, nou tou nou pou aprann ansanm. E prezan bann landrwa travay, dizon bann landrwa travay ki annan bann gran fasilite, bann batiman ki annan plis ki, ou kapab dir, en santenn travayer ki la. Ler ou gete, kot i konsern lespas prezan, i vin en problenm, akoz nou bezwen fer sa distans sosyal, distans fizik, lespas i vin en problenm, e osi, nou bezwen ase fleksib lo bann keksoz ki pou ganny etabli. Wi, bezwen ase fleksib lo letan travay. E sa pa fodre lasante, akoz la kouraman, tou keksoz, lasante piblik ki dir, lasante piblik ki dir, lasante piblik i donn gidans. Prezan sa landrwa travay, nou pe koz landrwa travay la. Swazir diskresyon. Zot bezwen swazir diskresyon. Prezan i annan bann lezot departman ki probableman bezwen vin on board, parey DPA, pour bann departman piblik, Minister Lanplwa. Konmsi i annan plizyer departman ki zot osi zot bezwen vin on board pour siport bann lorganizasyon. E apre, i annan sa bout, parey nou tous lo la, i annan sa work from home, e ki i annan serten landrwa pe fer li, ki ti pe fer li e ki kontinyen fer li. Sa bout work from home, i annan osi son dezavantaz ki vin avek, bann dimoun ki pe work from home pe dir ki i pa leka parey ki zot dan zot landrwa travay, akoz zot napa sa, plito zot napa sa, ou kapab dir, sa konfyans pour kot zot lakour, letan ki zot dan zot landrwa travay, akoz serten keksoz pour fer kot lakour ki zot pa war zot full time working from home, parey letan zot dan landrwa travay, zot dir i annan son dezavantaz. Ki ou panse lo la? Ki ou lopinyon lo la? I zis en keksoz, i zis en kestyon labitid. Adaptasyon, kwa? Adaptasyon. Apre, ki ou lorganizasyon i demann ou. Akoz ou bezwen annan keksoz pour delivre. Si i kler ki ou annan pour delivre. Pour then, si ou le travay minwi pour 6 er bomaten, oubyen si ou le travay 6 er bomaten pour midi, ou ki swazir ki sa shift ki ou fer. Wi. Me selman letan nou koz sa nouvo normal, annou pa zis get travay, annou get nou lezot aspe sosyal ki i osi enportan. Akoz ki nou pe remarke letan sa restriksyon nou pe konmans retire, kot lo kote travay, e sa i, nou koz plis lo la. Akoz konmsi letan travay, i pa tro mon responsabilite, i responsabilite mon anplwayer. Me bon, nou strese lo la ki pour nou anpese oubyen minimiz domaz si nou annan korona, maladi coronavirus ki antre dan pei ankor, nou bezwen pran nou responsabilite endividyel. Akoz nou pa zis al travay, nou osi pran en transpor, nou osi al dan magazen. So, letan nou al dan bann magazen, oubyen fer sir nou gard nou distans, i annan serten magazen ki pa les ou antre, i annan ki ankor pe fer ou, si ou war magazen i plen, sorti. Mars ek ou sanitizers, letan ou pe fer ou shopping, pa tous tou keksoz ki ou war lo shelf, tous sa enn kou pour pran, met dan ou basket. I bann keksoz senp koumsa. Ti annan restriksyon pour al lo lans. La in leve. Nou al lo lans pour nou al bennyen. Preski kat dimoun la. Wi, nou al bennyen, nou al bennyen, wi, nou al fer en pti piknik an fanmir. Annou pa rekonmans sa bann parti. Me selman i annan dimoun, Dokter Louange, depi ler ou kapab dir in large en pti sa bout la, i annan dimoun ki pa pe tande. Zis Dimans pase, pour en legzanp, ti napa social distancing lo lans. Dimoun pe kontinyen fer zot keksoz labitid, konmsi pour zot, it's not the new normal. Me se sa ki la mon pe repete. Keksoz, pa akoz nou dir pour dir nou 11 dimoun in sorti dan tretman, ki vedir pour dir i oke, i pa oke. Non, i annan raporte pre 5 milyon dimoun dan lemonn ki'n touse avek viris. Tou bann kontinan in ganny afekte. E korona i fek bouz dan Lafrik, nou pa konnen ki mannyer i pou ete. Korona i Madagaskar, i Moris, i dan tou sa bann pei obor nou, nou pa konnen ki pou deveni. So, nou pa kapab zis prezan konmsi ferm nou lizye pour dir i oke. Bon, nou retourn parey avan. Nou pa kapab retournen parey avan. I pran letan pour nou vreman sa antre anndan nou pour nou dir, bon, sa, pour ki vin en nouvo kiltir, kot nou protez nou lekor. I pran en pe letan, me selman nou pa kapab zis mank responsabilite, fer nenport kwa. E menm zafer pour lanterman. Nou konnen lanterman i keksoz ki sansib, nou konnen keksoz ki fer mal. Me otan ki nou kapab, annou sey met sa distans, nou nepli kapab vini, vin hug, pler lo zepol kanmarad, menm si se sa ki demann nou fer. Akoz dan lanterman, ler kot nou annan crowd, kot nou anvi tous tou dimoun, ler kot nou kapab ganny, ler ou vin montre ou senpati, otomatikman ou senpati i antre avek en kalen, si mon kapab dir. Wi. So, i bann keksoz, wi, i fer mal, i pa nou labitid fer li koumsa, me nou bezwen konmans sa, mwan. E i annan en pti teks ki tonbe, i dir, bonzour Carole, bonzour osi la bomaten. I dir, dan sa nouvo normal ki pou arive avek bann bato ki fer ekskirsyon lo bann zil, akoz mon pa war ki mannyer nou fer social distancing, ki nou apel bato charter, normalman nou pe pran 15 pasaze alafwa. Ki ou pou dir sa dimoun, dokter? Nou pa ankor konmanse ek bann ekskirsyon. Me evantyelman nou bezwen fer bann ekskirsyon. Nou bezwen ouver pour nou fer nou bann biznes, parey nou ti fer avan. Me selman nou bezwen fer li avek serten rekomandasyon. So, pa toultan nou konnen pour ki sa distans ou kapab garde. Otan ki posib, kekfwa si ou ti pran 15, kekfwa ou bezwen pran 10, kot i ava annan mwens. Or otherwise, lot kou nou bezwen, menm mazinen si nou bezwen met mask, bann dimoun ki bezwen an proksimite, letan nou nepli kapab fer sa distancing. E tou sa la bann keksoz ki an diskisyon, ki nou pran letan pour nou regete. I annan serten biznes, parey sa en ekskirsyon, ki gradyelman zot pa faz, i annan an Zen menm ki pou retourn an full service, parey nou dir. Wi, wi, i annan keksoz ki pa faz. So, nou bezwen gete ki pe arive dan lemonn partou. Anmezir ki nou pe ouver, ki mannyer nou pou fer. Akoz tan ki lemonn i reste a kantite, sa bann kantite ka, nou pa pou kapab ouver parey nou anvi. Bezwen pran responsabilite. Wi, pa. Akoz ou kapab mazinen letou, bann pei, pei Lerop, kot lamazorite nou touris i vini, tousala in sot 100 000. Tou i sot 100 000 ka. Dokter Louange, yer ti nouvo normal, nouvo larantre pour bann zanfan lekol, e zis yer tousel, parey nou'n temwanny nou de la bomaten dan nouvel, nou'n kapab vwar en pti pe, mon pa pou dir defayans, me selman lafason ki pe ganny deroule kot lekol, se ki menm si lekol in avans son ler pour 8h40, ou war 9h zanfan ti ankor pe fer screening deor. E eski ti en rekomandasyon Departman Lasante pour fer li dan sa fason, oubyen lekol ki'n anvi fer koumsa? Yeah, e Lasante i donn son gidans, e sa gidans, parey mon dir, anba sirveyans, lizyenn avek social distancing. Prezan, sak lorganizasyon, li, i annan defwa zot pran bann desizyon pour gete ki mannyer zot kapab fer sa. Minister Ledikasyon, zot in agree pour zot fer li koumsa, zot in vwar zot defayans, so nou pou les zot, pour zot kapab koriz zot bann defayans, akoz i pa zis screening ki pou ede pour redwir risk pour marmay gannyen. I annan plizyer keksoz, parey mon'n tann bann marmay pe koze yer, bann interview bann pti marmay, zot in byen ganny enstri. Pour dir, pa, i dir nou pa tous latab nou kanmarad, pa share bolpenn, ou konnen, bann keksoz koumsa. So, met latab pli lwen, dekontamin latab apre laklas, i tou, parey mon dir, i tou en prosedir ki pou pran en pe letan pour arive. Mon asire Minister Ledikasyon in vwar ki bon, zot defayans, zot bann gap, zot in idantifye, zot ava rektifye. E evantyelman, pli tar, petet, i ava vin avek bann thermal scanners, olye mars avek bann handheld scanners, ki zot kapab met devan baro lekol e tousala, i vin avek en kou, i pran en pe letan avan zot kapab enstale, i zis parey zot bezwen ogmant lakantite pwen kot zanfan i kapab lav lanmen, sa osi, i vin avek en kou, so i pran letan avan zot kapab enstal tou sa bann basin kot zanfan i kapab annan akse avek. E menm bann paran osi, zot bezwen osi konmans mazinen pour dir zanfan i bezwen petet al ek sanitizers lekol, montre nou meyer pour servi, bann pti kot kapab met dan en pti toilet bag, probableman ek en pti savon, bann liquid soap ki al dan zot toilet bag, pour zot kapab lav zot lanmen, ek en pti servyet ki zot sanze toulezour. Konmsi i pou tou en nouvo kiltir ki nou bezwen adopte, me selman i pou vin ofiramezir. E apre nou'n tann serten lekol ki dir problenm se termomet. Mon konpran i annan en problenm termomet, me eski napa en lot fason fer? Parey i annan lekol ki i annan zis trwa termomet, e zot pe deal avek apepre 500 zanfan an tou dan en sa. Nou kapab konpran sa sitiasyon, me napa en lot fason fer? Konmsi akoz trwa termomet, ou deal avek 500 zanfan, 9h i sonnen, ou ankor pe fer screening. Sanmenm sa ki bann lekol, zot bezwen fer zot prop evalyasyon par lekol e vwar kwa ki marse, kwa ki pa marse pour zot. En termomet, byensir, letan ou pran bann pti termomet pour ou teste tou sa bann zanfan, en termomet i annan en lifespan avek. Non? E letan ou fer 30, 40 zanfan, fer si sa i rekalibre. Me pa i fini en semenn sa, non? Nou pa konnen, nou ava fer, olye nou fer en odit apre en semenn, nou a gete konbyen i reste. Me parey mon'n dir, evantyelman, lekol pou bezwen, Minister Ledikasyon pou bezwen rod bann solisyon ki pli sustainable e probableman pour lekol, mon mazinen bann thermal, bann gro scanners, thermal scanners, larantre lekol, kot i pou pli fasil, evantyelman. Me selman sa ou konnen, vin ek en kou, bezwen fer vini, enstale, monitor, fer sir i annan dimoun ki pou kapab maintain. So, i bann louvraz ki evantyelman i ava vini. Savedir pour le moman, zot pe servi bann clinical thermometers, ni? Bann pti, wi, clinical scanners. E selman i idantifye nenport ki lafyev ki ou gannyen. I montre ou si ou annan tanperatir, me selman ou kapab napa tanperatir, me selman ou kapab malad. So, ou war, zot bezwen balanse si efektiv pour nou fer sa, oubyen si petet fodre nou focus lo lezot keksoz, lezot mezir, dan ledikasyon. Akoz nou donn zot ase gidans, zot ava pran zot desizyon. Kwa keksoz ki pli efikas pour zot. En pti teks ki tonbe, letan nou pe koz social distancing, i dir, bonzour Carol, bonzour ou osi ki pe regard nou bomaten. Demann dokter, dan sa nouvo normal, ki mannyer pou annan nouvo kontan dan lakaz, akoz nou pa ganny drwa koste ou bann kanmarad, sa i pa pou fer nou nouvo fanmir, ki mannyer nou pou tonm anmoure? Nou kapab reponn sa, en dokter? Wi, e si nou bezwen dezanmoure avan li, non? I dir li go back lo ki mannyer i ti zanmen mouri avan. I dir pa fer social distancing, prezan i pe zis demann en kestyon. Wi, me letan ou tonm mouri, i konmans avek social distancing, e apre ki nou koz pli pros, pli pros, pli pros, mon krwar i pou mars parey. Vwala pour ou ki'n text nou ki pe demande dokter, i dir ou retourn parey ou ti ete lontan, me selman evite pour pa al tro pre, kwa. Non, me i pou arive li. Non, sa nou pa aret fer zanfan, la, ale, bon. Non. Mon krwar nou, sa bout la, nou a les, nou a put pause. Apre, business as usual. Dakor. En lot pti text i dir, bonzour Carole, demann dokter si vre nou airport, mete Septanm, gouvernman pe ed sa bann biznes ouver ziska Zen, be ki sa bann dimoun ki dan sa biznes, ki pou fer zot? Ki zot pou fer zot? Mon pa konnen. Nou dan lasante, nou. Mon kapab donn ou gidans, me selman regarding biznes, sa i en lot group dan gouvernman ki ava, akoz mazinen finans, ekonomi, e bann departman ki sa i konsern zot, byensir zot annan diskisyon, mon pa pou kapab reponn en kestyon ki an deor mon ziridiksyon. I annan en dimoun ki'n call la, dokter, nou fek ganny en call, i dir i pou ganny son birthday Dimans ki pe vini la, e i anvi fer son pti laniverser, e i anvi fer en pti piknik lo lans, epi demande si gard pa pou aret li. Ki ou annan pour dir li, dokter? Nou'n fini koze lo sa size. I ganny drwa fer son pti piknik, oubyen pa ganny drwa fer son pti piknik, oubyen bezwen esper letan? Non, akoz nou pa pe ankouraze bann mixing, bann gro group. Parski fer piknik ek de zanfan, napa problenm. Me si ou pou fer en gran group, obviously, nou pa ankor dir nou kapab fer bann piknik, pa ou pou fer parti, menm zafer, so, pa sipoze. Vwala pour ou ki'n telefonnen, non, ou pa sipoze pou kapab fer en piknik la Dimans, ziska ler in dir ou kapab fer piknik. Dir ou si mwens ki kat dimoun, napa problenm, me mon pa tro krwar ou pou anvi fer piknik avek kat dimoun, me selman non, ou pa sipoze pe fer en piknik la right now, vi ki ou ganny laniverser Dimans, me letan i anonse gradyelman ki zot kapab rekonmans fer bann piknik, la zot a kapab fer piknik. Alors, evite pour al fer sa bann problenm, akoz problenm pou vini, gard pou vini, pou anmenn plis problenm ankor. E prezan nou sorti kot lekol, i annan bis prezan. Mon pa pou al tro ladan, akoz eski pa SPTC ki pran sa, me selman, an se ki konsern kot Departman Lasante, rekomandasyon Departman Lasante avek sa problenm social distancing, i annan bis ki nepli pran dimoun debout ki enn sak kote, me selman depi yer, i annan en pti pe en pwen konsern, si mon kapab dir, kot bann travayer ki pe al travay prezan, ki zot pe ganny en problenm pour antre, bann ta lo bus stop 6 er, 9 er i sonnen, zot pa ankor kapab antre dan bis, akoz tou bis i pase, e ki zot lo bus stop. Wi, social distancing lo bis i vreman en challenge. E nou rekonnet sa. Akoz ou le ki dimoun i kapab ariv kot son destinasyon a ler. An menm tan, ou le fer fason ki bis i pa tro plen, crowded. E letan ou pou sey balans toulede, an plis ki la lekol in konmanse, so ou bezwen met bis osi pour lekol, so i met en lot presyon lo SPTC. Sa i vreman, vreman en challenge ki la right now, mon napa en solisyon. Eski nou pou bezwen les ranpli, ki nou pe sey revwar, eski nou bezwen les bis kekfwa pran dimoun asiz, les dimoun met mask dan bis, so i annan keksoz ki en travay ki nou bezwen fer avek sa. Right now, mon napa en solisyon, me selman i en travay ki nou konsernen avek, e nou rekonnet ki nou bezwen trouv en solisyon. Sa zafer met mask, en rekomandasyon, enn de dimoun ki'n demande, dir akoz zot pa fer plis dimoun antre dan bis, me selman konsidere zot ganny met zot mask, akoz zot pe dir pour dir avyon, bann dimoun pe met mask dan avyon, akoz ki dan bis, zot pa kapab mete koumsa, plis dimoun i a kapab antre dan bis, zot a kapab ariv travay a ler. E zot pe menm demande, eski ki tan sa pou kontinyen? Dan ki fason? Dan ki fason? Konmsi sa zafer bis la. Sa bann zafer, sa nouvo mezir, sa bann nouvo mezir pou kontinyen toultan. Sa zafer bis, si zot pou met dimoun asiz parey zot in mete la konmela, sa mon pa kapab dir ou right now, me parey mon'n dir, nou pe diskite lo si nou kapab petet les en pe plis, me selman avek mask, nou pe rod plizyer fason ki nou kapab fer pou sey redwir sa. Posibilite. Yeah. E parey ou'n dir, nou ankor pe aprann nou tou lo la. Wi. E i vini avek serten defi, sa, e viris korona pe fer dimoun aprann en ta keksoz. Well, enn pe aprann, enn pa pe aprann. I annan i al parti. E an se ki konsern sa social distancing, Dokter Louange, parey nou kapab vwar, nou pe tande, globalman, nou kapab dir mondyalman, in ganny dir par bann eksper, bann dokter, ki sa zafer social distancing i en keksoz ki pou dire en pe letan, it could take years, parey nou dir, e nou antre dan nouvo normal, konmsi akoz sa krwayans ki it will take years, ki nou bezwen practice sa social distancing now and forever, si nou kapab dir. E sa kalite viris, e lafason i spread, i tre kontazye, i spread vit, e i anmenn lanmor. Menm si nou dir se pa i anmenn 1%, 2% lanmor, i still anmenn lanmor. Kantite lanmor ki'n raporte, i plis ki 300 000 akoz sa corona. Raporte. I posib i annan plis. So, nou kapab mazinen, si ti napa corona, eski nou ti pou annan 300, plis ki 300 000, mwens, plis, pre 400 000, mon krwar. Plis ki 300 000 mwens lanmor, si ti napa sa corona? Nou pa anvi en lanmor i tro bokou, nou pa anvi de lanmor i plis ki tro bokou. An plis, pa konmsi, pa mor koumsa, ek en viris konmsi ki ou pa ti pe ekspekte. Egzakteman. E ki mannyer bann sa lepidemi in propaze depi ler nou konnen, i le 31 Desanm. E probableman i ti la, me selman nou pa'n konnen pour dir i ti la avan. Pa'n port latansyon, petet? Pa'n port atansyon, oubyen petet i pa ti sever, apre i vin pli sever, letan i pli sever. Ou konnen letan dimoun i mor, si dimoun pa mor, ou konnen pour dir en zafer pe pase. E nou konnen letan sa bann lepidemi ki propaze koumsa, i pou pran 1 an a 2 an avan ki vreman nou pou kapab war en keksoz. Amwen ki nou trouv en vaksen oubyen en tretman, ki osi, i pou pran en pe letan, osi, i pou pran apepre 1 an. Pour kapab trouv en solisyon. E pour nou kapab trouv en solisyon, wi. Savedir rekomandasyon Departman Lasante la, ziska ler i annan en solisyon, social distancing, physical distancing, i pou kontinyen. I obligatwar. Kontinyen. Sa lav lanmen i en bon zafer, i pa zis anpes corona, i anpes lezot maladi, parey conjunctivitis, bann latou lerim, maladi dyare, vomisman, i anpese sa. So, i enportan nou konsyan nou lav nou lanmen. I fer nou realize pour dir nou pa ti pe lav lanmen, oubyen nou pa ti pe lav ase. So, i bann keksoz ki nou, menm si corona i ale, nou bezwen kontinyen. E sa physical distancing osi, menm si corona i ale, nou bezwen kontinyen, akoz corona i ale, nou pa konnen ankor ki annan. So, to a certain extent, nou bezwen toultan fer sir nou konnen pour dir konnen i fasil pour ou kapab enfekte en lot dimoun si moman i annan maladi. So, sa physical distancing, i pa zis anpes ou atrape, i osi anpes ou partaze. En lot pti teks, tan ki nou tous lekol, Dokter Louange, i dir, bonzour, i dir, dan mon lopinyon, nou pa ti merit ouver lekol avek tou zelev an menm tan, nou ti merit ouver par faz. En legzanp in donnen, P1 ziska P3, vin pour en semenn, parey pour segonder, apre lot semenn, P4 ziska P6, kekfwa i ti a en pli bon zafer, sa i zis en sizesyon. E apre, i annan en dimoun, mon krwar en dimoun Praslin, sa, i dir, bonzour, yer bis Anse Consolation Praslin ti pran tou le 45 marmay primer sorti kot lekol Grand Anse Praslin, drayver ti dir SPTC napa bis pour transport marmay, eski zot kapab get ladan? Annou tous sa enn kote lekol, kot ti dir, konmsi in donn en legzanp. Vi ki segonder ti antre avan, apre la, sa semenn ki nou ladan la, primer, ki ou panse lo la? Wi, ou konnen, i annan plizyer fason fer keksoz. Si ouver par faz osi, petet pa ti ava en move lide, me selman sa i les Minister Ledikasyon pour zot regarde ki mannyer zot fer zot travay. Apre, mon a pran enn, annan de trwa teks ki pe tonbe, Dokter, mon a gete si nou kapab reponn. Bonzour. Well, mon kestyon i ziska kan ki sa social distancing pou ale, vi ki nou napa sa maladi dan piblik, so all along nou pou ale ek sa, ziska ki sa maladi i vanish dan lemonn antye? Mon krwar nou'n fini reponn sa. Nou'n reponn sa kestyon. Mon pa konnen si ou ti'n ganny nou, mon ti'n fini demann dokter sa kestyon. Apre, annan enn i dir, bonzour. Apre, mon ti a kontan konnen, dokter, ler zot pran bann desizyon, se i anmenn enn de paran, se anmenn enn de paran gete ki pe pase, e gete ki lopinyon paran. Wi. Zot in table, kekfwa lo latab sa, zot in dir. Wi, se i annan bann group ki pe travay avek Minister Ledikasyon, so i annan PTA, so probableman sa ava met PTA on board, akoz zot ki reprezant paran. So hopefully Minister Ledikasyon i tann sa, e zot ava met sa an konsiderasyon. Apre, i annan en dokter, e en size ase sansib, me selman in demande akoz i pe al klinik pour li rod en lot keksoz, pa vedir, in demande, i dir, "Bonzour Carol, bonzour dokter." I dir, "Mon pe al rod en klinik pour al rod en kondonm, e mon fodre pas anba latant pour screening. Demann dokter si napa en lot fason pour zis pour kolekte en kondonm, si pour mon bezwen pas anba sistenm triyaz, anba screening." Wi, nou a get ladan. Nou a get ladan. Akoz la, mannyer sitiasyon i ete, tou keksoz ou bezwen fer sa. Wi, akoz si ou pe antre, si sa kondonm, si bwat kondonm i anba sa klinik, si ou pe antre dan sa larantre klinik, then ou pas anba la. Ou war, so nou bezwen rod lot fason kot nou kapab met distribisyon kondonm, ki zot pa bezwen pran li kot klinik. E apre, dokter, prezan, konsern klinik ek lopital, nou pe koz social distancing, nou pe koz nouvo normal, nouvo larealite. Ki mannyer sa sitiasyon nouvo normal, li, pe ganny adrese kot klinik, kot bann lopital prezan, avek bann pasyan? Wi. Parey sa madanm i fek dir, pour li al rod sa kondonm, in bezwen pas dan en latant triyaz, so bann dimoun ki pe antre, si ou pe vin rod latizann, ki ou pe vin fer, ou bezwen pas anba sa latant pour triyaz. I annan klinik kot i pou mars tre byen, akoz landrwa i ouver, ou kapab fer dimoun espase byen. Be i annan landrwa i pou still osi, menm si nou dan lasante, i pou donn nou en challenge, akoz mannyer sa building in ganny konstri, i annan defwa pandan sa social distancing, i vin en challenge. Par egzanp, si ou bezwen rod ou latizann, annan defwa kot English River, kot toultan i crowded. So nou bezwen fer bann dimoun al pran zot latizann dan zot bann distrik, olye vin la English River, kit English River zis pour bann dimoun ki li i deservi dan sa klinik. Be rod plizyer fason pour nou kapab fer sa. Kot SOPD, trwa zonn, zot in fini konmanse kot zot fer zis lo apwentman e zot fer bann dimoun respekte zot lapwentman, akoz zot in konte konbyen sa bann landrwa kot ou asize i kapab, konbyen dimoun i kapab pran pour ou kapab gard sa distans. So, i tou en travay kot nou osi nou bezwen aprann. I nouvo pour nou osi, pa zis pour bann dimoun an deor, menm si nou, nou donn sa gidans. Apre, kot lijyenn, prezan, kot lijyenn i konsernen, sa viris korona i for avek lijyenn, kot ou touse, ou tous dan ou figir, ou tous sa, ou ganny enfekte, zis koumsa menm, ou tous en pti keksoz. Me prezan, dan bann landrwa travay, parey mon'n dir pli boner, kot i annan plis ki en santenn travayer petet, vi ki la nou dan sa nouvo normal, prezan, ki bann kalite netwayaz ki ou krwar ki Departman Lasante pe rekomande pour kapab enplimante dan bann fasilite, dan bann batiman? Netwayaz ki zot bezwen fer, i enportan, premyerman, si nou annan bann sirfas ki ou kapab dekontaminen, e dekontaminasyon se avek javel ki ou dilute. E sa bann boutey javel lo la, normalman i mete ki mannyer ou pou dilute li. So, the best thing se ki ou prepar ou delo javel, apre avek en sifon, avek en legan, ou swiy tou sa bann sirfas. E sa i ase. Me par kont, letan ou annan bann landrwa, en fwa par zour? I depan ki kantite frekante sa landrwa i ganny frekante. Si dan en biro, ou kapab dekontamin li en fwa par zour, me si en landrwa kot kliyan pe ale vini, petet ou bezwen fer li de fwa par zour, menm trwa fwa par zour, dapre ki mannyer ou kapab organiz sa. Pli difisil se letan ou annan bann sirfas parey ki nou pe asiz lo la, kot i annan bann cloth, la i en pti pe pli difisil, akoz ou pa kapab zis pas sa sifon javel la, petet ou bezwen servi bann steam pour sterilize, ou bann plizyer fason pour dekontamine. Oubyen ou kit li koumsa menm, personn pa vini, apre se dekontamine son lekor, viris i mor. Reste dan sa nouvo normal, dokter, prezan dan landrwa travay menm, si zanmen, dan landrwa travay, si zanmen en ka sispe, nou ganny en ka sispe dan en landrwa travay, dan sa nouvo normal ki nou ladan, ki pou arive? Kwa ki fodre pe ganny fer? Bann landrwa travay, letan zot in fer zot plan, zot tou, zot in met sa ladan. So, toultan i annan en landrwa, zot in met en landrwa kot si i annan dimoun i sispe, ou met sa dimoun son mask, ou sa ki pour deal avek li, ou bezwen met osi ou mask, savedir dan landrwa travay, ou bezwen at least en minimum, en pake kot ou annan mask, legan, minimum PPEs ki ou bezwen. E ou met sa dimoun elwanye, kontakte Departman Lasante, kapab kontakte klinik, anybody pour pran, zot konnen ki zot pou fer. Letan sa dimoun in fini ale, in fini, lasante in fini take over, prezan ou dekontamin sa landrwa kot sa dimoun in ete, e fer sir ou gard non tou dimoun ki'n annan kontak avek sa dimoun, kot la nou pou fer contact tracing. E apre, i annan bann landrwa travay, dokter, bann ki annan en pe plis, parey mon dir, mon reste fortman lo sa plis ki en santenn travayer ki napa lezot keksoz, parey mask, parey mon dir, si zanmen i ariv en ka. I annan landrwa ki napa ditou mask, bann dimoun ki dan landrwa esansyel, napa mask, napa legan, zis sanitizer. That's it. Tou landrwa travay i bezwen fer en kit, oubyen de kit, kot ou met mask, legan ladan, e sa i ganny servi si an ka ou annan en ka. Akoz letan ou pe fer ou travay toulezour, pa bezwen en mask as such pour le moman. Ou konpran? Me si ou bezwen en kit, zis an ka si annan en dimoun ki malad, ki ou pran son mask, ou met li. Ou devret annan en stok selman, non? En minimum, konmsi en kit, ou de trwa kit ki ou fer sir ou annan, zis pour si annan en dimoun ki sa. E selman lo market ou konmans war, i annan parey, i annan bann legan. Letan nou dir PPE, i bann disposable gloves, e surgical mask, e menm Lanmerik zot, E single use li, non? A, bann surgical mask i single use. So, pour en dimoun ki malad, ou met en surgical mask. Me selman nou pe regarde, gouvernman pe regarde pour fer vini osi mask pour laporte piblik, zot kapab aste. I deza annan dan bann farmasi avek plizyer magazen. Apre bann mask, cloth mask, kot ou kapab, i ava kout ou en pe mwens, kot ou kapab recycle cloth mask, pa pour servi dan lasante, me selman pour sa dimoun endividi, pour son proteksyon, i kapab servi. Selman pandan landrwa travay, vi ki nou antre dan sa nouvo normal, dokter, eski rekomandasyon Departman Lasante pour sa landrwa travay annan pran son responsabilite pour annan mask a son dispozisyon pour donn son travayer? I annan mask a son dispozisyon si en travayer i malad. Me pour le moman, nou pa pe rekomande ki tou dimoun i servi mask dan bann landrwa travay. Unless i bann landrwa ki spesifik, ki nou'n spesifye. Pour le moman. Selman si, par egzanp, pour en sel kou, en kantite ka pe antre dan pei, then nou bezwen servi mask nou tou. En pti text ki tonbe, Dokter Louange, i dir, bonzour Carol, demann dokter si sa zafer screening kot bann lekol i pa en pe tro bokou, akoz annan lekol ki napa kontrol, e osi sa bann zanfan zot mont ansanm par group dan semen, epi vin fer screening lekol. Eski sa ou krwar i pe fer sans? Mon a pran ankor enn, dokter. I dir, bonzour Carol, sa enn ki la mon'n dir, bonzour dokter, mon krwar ki restriksyon i la, se a nou pour servi nou lentelizans e nou responsabilite, pour gard nou responsabilite, e dokter pa kapab deryer sak endividi. Mon dir mersi bokou. Ya, nou tou nou annan nou responsabilite pour pran, e parey mon dir, lasante piblik i kapab provide guidance. E sa bann gidans i pou sanze ofiramezir, e nou tou nou pe aprann. Mazinen pour dir nou tou nou ladan, nou tou nou dan sa menm bato, e nou tou nou pe aprann anmezir nou ale. So nou aprann, sa ki marse nou garde, sa ki pa marse nou pou evidaman tire met laba. E sa dimoun ki'n text konsernan bann zanfan. Nou le fer zot konpran pour dir en landrwa ki pli challenging, i pa zis pour Sesel, i partou, i lekol. Sirtou bann zanfan en pti pe pli, ki mannyer ou anpes sa bann zanfan, wi, ki mannyer ou anpes sa bann zanfan zwe ek kanmarad? La nou pe dir zot pa zwe ek kanmarad. Ki lenpak sosyal i annan lo sa bann zanfan? Eski zot, mon pa konnen, eski zot krwar sa bann zanfan i pou konpran sa, zot in abitye. En pe letan zot pa war zot bann pti zanmi. Otomatikman, ler mon pou war mon pti zanmi, mon pou le donn li en kalen, trap lanmen, koze, ou konnen. Share sandwich, share ponm, share tou sa la, dan rekreasyon, konmsi i pa fasil pour bann zanfan. Mon pa konnen dan ki fason zot pou ganny edike, me selman i pa fasil pour zot konpran sa. Evantyelman, zot pou konpran zot, letan nou share bann keksoz ki risk i annan avek. Me selman i pou pran en travay, i pran en pti pe letan. Zanfan ou pli kapab train zot, selman being zanfan, zot anvi hug, apre, konman dir, apre vakans, apre long vakans, ou antann pa nwar. Trap lanmen, marse, anbrase, napa pou fer. Zanfan i zanfan. Vwala. Selman, ben, pour le moman nou napa. Pour le moman ki nou pa ankor raport okenn ka. Me selman la, i nou letan, i donn nou letan pour nou fer sa travay avek tou dimoun. E osi, dokter, lot pti text ki dir, bonzour Carol, dimoun konmela i pa tro kontan marse, zis zot pran bis, me i pa fasil pour en dimoun lev pli boner e marse, olye esper bis pour plis ki 1 erdtan. E 1 ou 2 kilomet pa lwen pour marse, sirtou ler ou zenn. La zot pe koz sa sitiasyon bis ki nou ti'n leve taler. E lontan dimoun ti marse, la prezan bis pe vin pli available. Prezan dimoun i nepli marse. Me marse pa ti en move lide, zis selman annan defwa nou semen osi i pa conducive pour fer dimoun marse. Akoz trafik i tro bokou, i napa pavement pour nou marse. Apre, i annan enn ki dir, bonzour, nou pe reste lekol menm la, dokter. Lekol i dir, silvouple, ler zot pe text nou, silvouple, zis met zot mo antye akoz enn ler lafason ki zot text i fer nou difisil pour nou lir bomaten. I dir, mon swete ki mon pe lir ou text byen, i dir lekol i dir ou zanfan, si lekol i annan en pti latous, lerim, kit li dan lakour, be dan lakour avek nou zanfan pour nou dan lakour, nou reste avek nou zanfan. Apre, mazinen ki nou ki dan biznes, tou sa letan nou pa'n travay, nou pa pou kapab, dokter, avek travay al ansanm, anmenn zanfan ansanm, travay, dokter, avek zis en pti latous, lerim, ki ou panse lo la? Mon swete ki mon'n lir ou teks byen, akoz i annan ki ou'n zis abbreviate, ou pa'n met sa mo antye. Wi, nou konnen bann manrmay i kontan annan latous, lerim. I annan bann manrmay i ganny asma. Si ou zanfan i ganny asma, ou fer konnen lekol pour dir sa i pa en latous, i pa en latous enfeksyez. Si i annan son lerim alerzik, i annan, ou fer konnen lekol. Mon krwar sak paran i konnen letan son zanfan i malad avek letan zanfan pa malad. So, i set a zot pour zot fer sa obzervasyon. Menm avan korona, paran i konnen letan zanfan i malad. Pa bezwen korona pour fer nou konn sa. Nou konnen letan i malad, letan i serye, letan i pa serye. So, konmsi annou pa fer li diferan. Nou kapab fer konnen sa teacher, be non, mon'n obzerv li, miss, i pa'n ganny okenn lafyev, i annan zis sa. Ou konnen, ou fer dyalog avek sa teacher. Lekol nou'n vwar yer, zot pe fer zot sistenm screening dan landrwa travay, mon konnen i annan ki pe fer, i annan osi ki pa pe fer. Me eski letan zot pe screen, eski i annan okenn keksoz ki ganny rekorde, okenn lenformasyon ki pe ganny ekri pour pli tar, oubyen zis i screening koumsa menm sa? Nou, nou pa'n fer okenn rekomandasyon screening, non. Minister Lasante pa'n fer sa. I annan serten landrwa kot nou screen, e sa nou konnen se airport letan ou pe vini. OK, apre, dan lasante li menm li, letan ou pe antre, si ou pe vin kot klinik. La bann landrwa kot nou fer screening. Lezot landrwa, nou, pour le moman, nou pa'n rekomande sa bann screening. OK? Evantyelman, byensir, i pou annan bann thermal scanners ki pou vini, ki pou ganny mete dan bann serten landrwa kle pour screening. Me selman pour dir landrwa travay screen, nou pa'n dir screening. Me selman i enportan ki bann landrwa travay, zot annan thermometer lo field, I mean, dan zot lokasyon, si an ka zot war i annan sa nesesite, ki annan dimoun zot santi malad, zot anvi fer sa screening. Me pour fer en screening routinely, sa i en pe, i en pe, i pa en rekomandasyon Departman Lasante. Wi, i en pe, e apre i en pe difisil pour maintain. Me par kont, ou kapab fer sir ou konnen toultan ou annan en record lekel dimoun ki'n antre dan ou landrwa, akoz an ka en keksoz i arive ki ou bezwen fer contact tracing, at least ou konnen lekel ki la, lekel ki pa ti la. En lot pti teks prezan ki Me selman, pardon, Carol. OK. Si annan dimoun ki anvi fer son screening, nou, nou pa pou dir li pa fer, me selman si ou fer, fer li, konnen ki ou pe fer, konnen pour dir ou thermometer ou bezwen calibrate, e gard ou record ou screening ki ou pe fer. En pti teks prezan ki tous bann maladi, dokter, vi ki ou en dokter, i dir, vi ki nou corona free pour le moman, koumsa i dir corona free pour le moman, eski pa i ti a bon donn nou bann dimoun ki annan problenm respiratwar, parey sinus, bronchit, asma, en pe plis special care? Ki ou panse lo la? Si ou annan asma, bronchit, ou deza bezwen annan special care, problenm respiratwar, so mon pa konpran ki plis special care ki ou bezwen, ou ki diferans i pou fer sa plis special care. Mon pa tro konpran. E petet si ou kapab retext nou, dir nou ki sa special care, en pti pe, donn nou en pti pe plis detay, en pti gin, e dokter kekfwa i dan pli bon pozisyon la pour li reponn ou text. E en lot pti text, dokter i dir, mon travay restoran dan lakwizin, ki proteksyon mon devret annan pour travay dan lakwizin, napa ni hand wash e ni sanitizer. Eski i normal sa? Well, lakwizin ki napa delo. Wi, kan napa delo lakwizin. Si ou travay dan lakwizin, i bezwen annan delo. Si napa delo, let alone pour hand wash, ou kwi manze san delo. Egzakteman. Nou pe koz lizyenn la, en? Se lizyenn, so i bezwen annan delo dan lakwizin. Vwala, ou ki'n text, mazinen i annan delo dan lakwizin, menm si ou pa pe ganny akse avek hand wash oubyen sanitizer, me selman mon mazinen i annan delo pour ou kapab travay avek, sirtou kot lakwizin i konsernen, nou pe koz en pe lo lizyenn. E dokter, lezot pti keksoz dan sa nouvo normal, nouvo larealite, parey nou pe koz lo la, ki nou bann dimoun i merit konnen petet en pe nou rol, nou kapab dir aksyon ki devret pe ganny pran prezan. It's not business as usual anymore. Ou konnen pour dir i annan bann lezot pei, bann dimoun ti ganny fine. Litali, Lanmerik, letan gouvernman i met restriksyon, e dimoun i kas bann restriksyon, zot ganny fine. So, rekomandasyon Departman Lasante pour ganny fine, pour fine dimoun? Pa rekomandasyon Departman Lasante, sa i rekomandasyon bann piblik ki zot dir enough is enough, akoz i annan dimoun i konsernen par serten konportman dimoun ki pe mank responsabilite. Nou responsabilite se protez nou lekor. Premye responsabilite. Dezyenm responsabilite se protez nou kanmarad. Alor, nou konnen ki nou annan pour nou fer pour fer sa arive. E nou responsabilite. So, pran nou responsabilite. Mon pa konnen si ou pou annan ankor en zot pti keksoz pour azoute, Dokter, mon kote avan nou terminen. Ki mon kapab dir zot? Dir, ben, sitiasyon i ete, i parey i ete. Nou pa kontan i koumsa, me selman i koumsa. E letan i koumsa, nou bezwen kontinyen viv. So, letan ou kontinyen viv, ou bezwen viv avek sa konesans e ki mannyer ou kapab protez ou, protez ou fanmir e protez lezot. Vwala, Dokter Louange, nou'n ganny ase lenformasyon, mon krwar osi ki dan lakour, bokou zot in pe text nou la bomaten pe demande ki mannyer nou adapte nou, etabli nou avek sa nouvo normal, parey nou'n ganny dir de mo, nouvo normal, me selman i annan ta keksoz ki vin avek, parey Dokter in eksplike la bomaten. Mon sipoze ou'n kapab kapte en keksoz la bomaten pour met li antet, pran ou responsabilite, parey in ganny dir, e toultan lav lanmen, ki lakle, se lav lanmen pour anpes sa viris, parey dir, tournen, propaze, akoz nou pa konnen ki nou sitiasyon. Nou konn nou sitiasyon aktyel, tou dimoun le 11 in geri, parey dokter in dir, me selman nou pa pou konnen kwa ki swiv. Alors, annou pran nou responsabilite e ki nou kapab gradyelman kapab retourn ver bann keksoz parey nou pa ti abitye fer, me bann de sa nouvo normal. Dokter, mersi bokou, mersi pour fer letan pour vini la bomaten. Alors, mon pou dir ou bonn sans. Mersi bokou. Bon kouraz dan sa nouvo normal osi. Wi, bezwen.